Bayangin, anak kucing kecil kedinginan, kehujanan tanpa tempat berteduh. Oyen kecil dan saudaranya basah kuyup, tubuh mungilnya gemetar. Induk kurus itu tetap berjuang mencari tempat aman meski tak ada yang layak. Dengan tubuhnya sendiri, ia lindungi anak-anaknya, rela basah demi mereka. Tatapan Oyen malam itu penuh takut. Bisakah mereka bertahan? Kalau kamu ikut terharu, dukung kisah Oyen dengan like dan subscribe ya.